Entre la vie et l'ombre, la pluie tombait en petites gouttes glacées, effleurant le trottoir gris, tandis que la ville continuait sa danse frénétique autour de moi. Les voitures passaient, les gens marchaient, pressés d'aller quelque part. Mais sur ce coin de rue, tout semblait suspendu, figé. Je me trouvais là, assise sur le bitume, contre le mur froid, les mains tendues, cherchant à capter un regard, une pièce, une attention. Mais tout ce que j'obtenais, c'était le vide. Des ombres humaines se faufilaient autour de moi, ne me prêtaient aucune attention, ne me voyaient même pas. J'avais l'habitude. La rue, les passants indifférents, tout ça faisait partie du quotidien maintenant. J'étais devenue une silhouette parmi tant d'autres, invisible dans ce flot d'indifférence. Je n'existais plus que dans le regard des autres quand il m'arrivait de les déranger, quand je gênais. Je sentais leur regard fuyant, leur visage qui se fermait dès qu'ils croisaient les miens. Le bruit des talons claquant sur le pavé résonnait comme des coups de marteau dans ma tête. Un martèlement incessant, rythmé par les éclats de voix distants. Le monde continuait sa course. Mais moi, j'étais figée, comme une marionnette sans fils, une ombre parmi des ombres. Et pourtant, je me sentais toujours là, au centre de tout, toujours présente malgré l'indifférence. À côté de moi, un homme âgé, le visage marqué par des années d'errance, alluma une cigarette, ses doigts tremblant légèrement. Il me regarda un instant, puis détourna les yeux. Mais je sentis qu'il savait. Il savait, comme tout le monde, comme tous ceux qui avaient connu la chute. Il n'avait pas besoin de me poser de questions. Il avait déjà compris. Mais moi, je ne pouvais pas m'arrêter de parler. J'avais besoin de dire ce qui s'était passé, de dire comment j'étais arrivée là. Tu sais, commençai-je, ma voix se faisant plus faible dans le tumulte de la ville. Je n'ai pas toujours été comme ça. J'étais différente. J'avais tout. De l'argent, des amis, des fêtes, des voitures. La vie que tout le monde rêve d'avoir. Je venais d'un monde où tout était à portée de main, où chaque désir était exaucé avant même que je le formule. J'étais entourée de gens qui m'admiraient. J'étais celle qui était toujours au centre de l'attention. Une princesse dans son palais doré. Je fis une pause, respirant profondément, comme pour revivre ces instants d'illusion. Ma famille, ils avaient tout ce qu'il fallait. Une maison immense. Des vacances aux quatre coins du monde. Des dîners où l'on parlait de tout sauf de ce qui comptait vraiment. Je croyais que ça serait toujours comme ça. Que la vie serait toujours une fête. Une succession de moments parfaits. Le bruit s'estompa. Comme si le monde autour de moi devenait soudainement plus lointain. J'avais l'impression que l'air se faisait plus lourd. Qu'il se condensait autour de moi. Une chaleur étrange se propagea dans mes mains. Je continuai, la voix plus rauque, plus tremblante. Et puis, il y a eu cette nuit-là. Continuai-je. Celle qui a tout changé. C'était une de ces soirées où tout est parfait. Tu sais, des gens élégants. De la musique qui fait battre le cœur. L'alcool qui coule à flot. Mais moi, j'étais ailleurs. Je m'étais perdue. Je ne sais pas comment l'expliquer. Je ne comprenais plus pourquoi je me trouvais là. Pourquoi je m'efforçais de sourire alors que tout semblait tellement vide. Je voulais m'échapper. C'était comme une cloche qui sonnait dans ma tête, me rappelant que tout ça n'avait plus de sens. Je marquai une pause. Mais la scène devant moi se brouilla un instant. Les passants semblaient maintenant se mouvoir plus lentement.
leur visage déformé par une inquiétude silencieuse que je n'arrivais pas à saisir. Et ce soir-là, j'ai pris une décision, j'ai décidé de partir. Je sentais la tension monter en moi, comme si chaque mot me faisait revivre cette décision fatidique. Je suis partie sans savoir où aller, sans savoir pourquoi. Je voulais juste m'échapper de ce monde. La pluie avait commencé à tomber. Je n'y prêtais même pas attention. J'ai marché. Longtemps. Peut-être des heures. Je ne sais pas. Les rues se tordaient sous mes pas. Je passais devant des bâtiments sans vraiment les voir. Des visages sans vraiment les regarder. Il y avait quelque chose de déformé dans tout ça. Comme si la réalité elle-même était en train de se dissoudre sous mes yeux. Je m'arrêtai. Un frisson parcourut ma colonne vertébrale. Je ne pouvais pas poser les mots sur ce sentiment, mais il me dévorait de l'intérieur. J'étais là, mais j'avais l'impression que la ville, la rue, tout cela ne m'appartenait plus. Je n'étais plus une partie de ce monde. J'étais comme une erreur. Un bug dans une machine bien huilée. Et puis, je me suis retrouvée ici, dis-je, chuchotant presque. La rue, les gens qui passent sans me regarder. Je me suis dit que c'était à cause de ça, à cause de ma pauvreté, que personne ne me voyait, que je n'étais qu'un fantôme parmi d'autres. Une ombre dans un monde de vivants. Je baissai les yeux sur mes mains, frémissant. Elles étaient trempées, mais je n'avais pas vu la pluie tomber. Et tu sais quoi ? Je pensais que, peut-être un jour, quelqu'un finirait par me voir, par me tendre la main. Mais non. Personne. Personne ne m'a regardé. Personne ne m'a tendu la main. Le vieil homme prit une longue bouffée de sa cigarette, puis souffla lentement la fumée, comme pour digérer mes mots. Puis, d'une voix rauque, il brisa le silence, brisant le fil de mes pensées. C'est pas ce que tu crois, gamine. Je le regardais, surprise. Quoi, ce que tu vis, ce n'est pas la rue. Ce n'est pas la pauvreté. Ce que tu vis, c'est la mort. Les mots me frappèrent comme un coup de tonnerre. Je m'apprêtais à répliquer, mais une étrange lourdeur s'installa en moi. Ce n'était pas une simple phrase. C'était une vérité glacée, une révélation que je n'avais pas voulu entendre. Tu es morte, poursuivit-il. Tu ne vois pas ? Tout ce que tu vis. Ces rues, ces gens qui ne te regardent pas, c'est parce que tu n'es plus parmi les vivants. C'est comme ça que ça marche. Tu es un fantôme. Et eux, ils ne te voient pas parce que tu n'existes plus. Parce que tu n'es qu'une ombre. Je reculai de quelques pas. Mon cœur s'emballa, battant de plus en plus fort. Je luttais pour comprendre, pour accepter ce qu'il venait de dire. Mais quelque part, au fond de moi, je savais. C'était comme une révélation qui m'éclatait au visage, me frappant de plein fouet. J'étais morte. Depuis combien de temps ? Je n'en savais rien. Mais tout à coup, tout prenait sens. Mon errance dans la rue, ma quête de reconnaissance, cette sensation constante d'être ignoré par les vivants, tout ça faisait partie de cette vérité effrayante. Non, murmurai-je, presque pour moi-même. Non, ce n'est pas possible. Je suis là. Je suis en vie. Mais l'homme ne répondit pas. Il se contenta de me regarder. Un regard lourd de sagesse, de pitié. Il n'avait plus besoin de dire quoi que ce soit. Je savais ce que cela signifiait.
Et tout à coup, tout se dissipa. La scène changea autour de moi. Les bruits, les odeurs, tout se transforma. Je me retrouvai dans mon appartement. Le même appartement, les mêmes meubles, le même décor. Mais quelque chose n'était pas pareil. L'air était plus froid, plus dense, plus lourd. Et je savais que cette soirée m'attendait. La fête. La fête où tout allait basculer. C'était ce soir-là. Je le savais. Ce soir-là, tout allait changer. Et cette question me traversa l'esprit. Brûlante, dévorante, est-ce que je vais à cette soirée ce soir-là? Est-ce que je vais y aller? Malgré tout, je fixai mon reflet dans le miroir. Quelque chose n'était pas normal. Quelque chose m'échappait. Mais quoi? Pourquoi n'arrivais-je pas à me souvenir? Pourquoi ce regard dans le miroir semblait me crier que tout ça n'était qu'une répétition? Un cycle sans fin? Je pris une profonde inspiration et posai la question dans l'air. Dans le vide, est-ce que j'y vais? La réponse, je le sentais, viendrait peut-être de l'ombre derrière moi. Peut-être qu'elle avait toujours été là, attendant que je la voie.